¿Cómo se dice arpa en guaraní? Ni yo no sé. Vamos a preguntarle a mbo'ehára Marce. Maitei horyvéva che angirũ Larisa, iporãite piko pene porandu, ko'ápe ñambohováita. Arpa paraguaya o arpa guaraníme ja'e ysapu. Ysapu. Ah, así se dice. ¿Y cómo se dicen cuerdas? Cuerda en guaraní se dice sã. ¿Cómo se dice se soltó mi cuerda ya otra vez? Se soltó mi cuerda ya otra vez en guaraní ja'ekuaa oso jeýma che ysapu sã. Profe, ¿y cómo se dice música o canción? Música térã canción ja'e purahéi. ¿Y cómo se dice tocana algo que de gusto? Y justo lo que quería pedirte, Lari, embopu ñande umi purahéi igustopajepéva. Bueno.